Ари ачымазара иахҟьаны ҳаргьы даараӡа ирацәоуп апроблемақәа иҳазцәырҵыз, аха уи иаанагаӡом ахәыҷқәа аҩны иртәаны арҵаҩцәа аҵара ддырҵоит ҳәа. Ус анакәха, абри аҵаԥҟа иакәыршаны иҳалшо зегьы ҳаргьы иҟаҳҵап, шәаргьы иҭабуп ҳәа шәасҳәоит, абас шәгәы хыҭ-хыҭуа адгылара ахьыҟашәҵаз. Иахьатәи аиԥылара уигьы алҵшәа дууп, алҵшәа ҳнаҭоит, избанзар ҳара иаҳдыруеит аҭаацәа шәгәаанагара. Егьа аԥсҭазаараҿы, иабар, 27 шықәса ҵуеит, еснагь ашколқәа ирыдҳәалоу аҭаацәа ирдыруеит апроблемақәа иҟоу. Арҵаҩцәа зегьы еиԥшӡам, иҟоуп арҵаҩцәа иахьа ари рхы иархәон аԥара рҳара иалагаз, иҟоуп арҵаҩцәа, дида, цхыраарак ҟаҳҵандаз ҳәа. Зегьы еиԥшӡам азыҳәан, ҳара ҳшеиԥшым еиԥш, арҵаҩцәагьы еиԥшӡам. Убра аспециалист ишшәарҳәаз еиԥш, иҟоуп арҵаҩцәа рхы рыԥсы адҵаны иҳалшандаз ахәыҷқәа аҵара дҳарҵандаз ҳәа. Аха аҭаацәагьы рылшара еиԥшӡам. Иҳалшома иахьа аҳәынҭқарраҿы абри зегьы иацҵо, аҩны иртәаны ахәыҷқәа аҵара дҳзырҵо? Иҳалшаӡом. Ус анакәха, шәара ишәҳәаз, шәара шәгәаанагареи ҳара ҳгәаанагареи еиқәшәоит. Ус анакәха, сара сгәы иаанагоит, иахьа ачымазара ҳаиааины, наҟ-наҟ иҳазцәырҵуа апроблемақәа шәареи ҳареи ҭаацәа дук еиԥш иҳаӡбап ҳәа.